National anthem eo ad. Ak enaaj jeṃḷọk coordinator eo jutak, enaaj kōnnaan Reverend Father Mishani, bwe en wōnṃaanḷọk im kōtḷọk rainin kōṃṃan liturgy eo an kein jeḷā. Kōmij kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin, juon jerbal raan eṃṃan. Raan eo an ṃanit ilo aelōñ kein jān wiik eo tok ñan kiiō, kōmij itok ñan am kaṃool, kemour, kab kaṃṃoolol kake. Ak kōm naaj ritōl aolepen program ko an rainin ilo Irooj, kōn ṃanit im meḷeḷe ko ami kōn aelōñ kein am. Kōmij lewōj am naan in kaṃṃoolol, kajjitōk in jeraaṃṃan eo aṃ ilo jabdewōt wāween kōm naaj kōṃṃane kiiō ḷọk ñan ñe ej rainin, ilo an jilañ kab ilo raan eo aṃ. Kōjeraaṃṃan rainin kab rein otemjej raar kōpooj rainin ilo ra eo an holiday eo an ilo aelōñ kein am. Ilo otemjej kōmij lewōj kiiō ilo iten peim, ilo maroñ eo aṃ, kōjeraaṃṃan eo aṃ. Āindein jen maroñ im kajjitōk ilo etan am Irooj Jisōs. Koṃṃool. Amen. Lord, Reverend Father Mishani. Maroñ ke im jidik. Jej itok kiiō ñan roñjake naan eo iṃaan ilo program in ad. Naan eo ej kwaḷọk kōn iien in. Ilo tōre in eo ej bōktok, kōnke Vice Chairman eo an Board of Trustee eo an Alele, ej bar jidik im enaaj bōktok naan eo ej kwaḷọk kōn iien in. Irooj Bōran Ḷoeak. Irooj Ḷoeak. Kaṃṃoolol Jona. Ej āindein aō lewōj naan in iọkwe ñan koṃ otemjej ṃaan ko raar jibboñōn rainin. Ro rej pād ijin, kab ro rej roñjake program in an roñjake in. Jej kaṃṃoolol Anij kōn men otemjej. Eḷaptata kōn ṃanit in ad. Jaar kōmmejaje jān jinoin wiik in tok ñan rainin. Ḷaṃ ṃokta wōt jidik ñan aō bōk kuṇaō ilo etan board eo an Alele, Board of Trustee an Alele, ñan an kile im kautiej Irooj Kotak Ḷoeak, Chairman eo an Council of Irooj, kab lerooj in irooj rein raar kōtōppañtok jān ṃool irooj, kab irooj ro jeḷā kōjparok in kōjparok in. Ñan etan Karmele Ijota, mayor eo adwōj ilo aelōñ in Mājro in, ilo naan in kautiej, innām kōn an kar kobatok ilo jibboñin rainin. Reverend Palme, eo me ear bōk jar eo ad ilo kabuñ ko ad, ṃae Madison, eo me juon iaan member ro an Board of Trustee eo an Alele, member eo an Alfred Tōttōle, eo me president an college eo ad, eo me ear bōk jar eo ad ilo naan in kautiej. Kab koṃ otemjej, rūtto ro kab jiroñ likao, kab ajri rein raar kobatok ñan rainin. Rainin eṃṃan ad kōṃṃan adwōj jiṃor, eḷaptata kōn aorōk eo an rainin, ak wiik in an ṃanit. Eṃṃan eḷaññe ij bar kakeememej kōn bwebwenato in an kar ej im town in an kar jutak aelōñ in an armej in Marshall Island. Ilo kōtaan ṇe, 1576 tok ñan May 1991, ke ear jino peḷḷọk kōjām in Alele in ad iuṃwin tiljek ko an ri-tōl ro ad ilo tōre eo. Eñin ekōṃṃan bwe jen bar maroñ kakeememej im kautiej ṃanit in ad. Rainin ewōr 17 iiō kōn Alele in ad. Ekkā ñan ke 46 tata, iuṃwin public ro raar kajutak Alele in, ej kōmmeḷeḷe bwe wiik in, epād ilo September in iiō otemjej, enaaj wiik in kautiej ṃanit in Ṃajeḷ. Enaaj kōṃṃane ilo wiik in kab rainin. Jān ke ear jutak Alele in ñan rainin, ewōr ennaan thousand, thousand pepa, eṃōj aer loe ilo microfilm ak design record, enaaj maroñ lale jabdewōt iien, ikijjien kar ṃakūtkūt ko raorōk ilo tōre eo an Trust Territory Government, ṃakūtkūt ko, barāinwōt jeṃḷọk ko raorōk ilo court eo an Marshall Island, im ṃakūtkūt ko an Congress eo Micronesia, ṃakūtkūt ko an Ninijeḷā im Republic in ad. Kiiō kab pepa im men in aorōk ko koba linañ ko itok ñan Alele in jān jet iaan baaṃle ko kab kajjojo armej ro ilo Ṃajeḷ in. Ñan kōkāāl town in an Alele in jutak, juon, bwe en kōjparok kapeel ko ad. Ruo, bwe en kōjparok men in aorōk ko ad. Jilu, bwe en kōjparok bwebwenato ko ad raorōk ikijjien armej im menọknọk jiṃor ko im rej kōjparok iuṃwin ṃanit ko ad armej in Ṃajeḷ. Im āliktata im ejjab liktata, bwe en kwaḷọk unin kōj kab kapeel ko an rūtto ro ad ñan laḷ ko jeran im ṃōttad ikōḷaak in laḷ in. Project ko in Saibu Village Board kab kaṃṃoolol Anij kaki rainin im rej pād im āinwōt ri-project an Alele in kōn tokjān jipañ ko jān kien eo ad kab federal fund ko jān United States, im barāinwōt laḷ ko jet āinwōt Commonwealth of Australia, Japan, im bar ijoko jet ṃōttad. Errein ej project ko. Juon, Alele Mājro Educational Foundation, ak MECC. Ruo, ej World School, ak bwebwenato jān kakkōl an laḷ in kein karool an Japan eo Amerika. Jilu, jeral iaan ro waḷọk iuṃwin project ko an aelōñ kein. Emān, jeral iaan ro an library eo im National Archives an Alele in. Inaaj ṃōṇōṇō in kōmmejeje ñan koṃ im kwaḷọk bwe aorōk in leto letak ṃanit in ad kab kapeel kein ad, eṃōj an jepḷaakḷọk ālikin an jutak juon Alele museum ilo Lusaka ak ioon āne in Kuwajleen ilo February 2 raan in iiō 1997. Ṃōkein im area in ijin im ej ṇa etaer Marshallese Cultural Center. Ṃwiin jaar donate ḷọk kijaak im men in kapeel ro ad ñan e, im barāinwōt jakeḷọk im kōnono kab bōk kuṇaad ilo keemān eo an. Ij ḷōmṇak ej aorōk bwe jen leḷọk kaṃṃoolol ñan Colonel Scott B. Cockrell, kab commanding officer eo an Lutheran, kiiō im ro raar jerbal ippān kab ri-ṃajeḷ ro ṃōttan ioon Poland im Iraq. Jenaaj kar rie im lo ḷōmṇak eṃṃan in bwe en jutak culture center in ioon Poland. Men in ej juon wōnṃaanḷọk ḷapḷap ikijjien ṃanit in ad. Ilo ṃool, ewōr bujen ṃool ko eṃōj kōṃṃani ikōtaan museum kein ko. Ej ṃae kōn rainin ak wiik in lutōk kobban aelōñ. Eñin ej aorōk bwe men kein ren pād ippād kajjojo. Juon, lukkuun kwaḷọk ad leḷọk ṃanit in ad im jab door ilo ṃantin bajjek. Ruo, jen jeḷā wōn kōj im jen jab kōjakkūr kōj ilo jerbal ko ad. Jen ṃool ñan ṃanit in ad im armej ro ie. Ñan kōjeṃḷọk naan jidik in aō, ikōṇaan kọọl juon naan jān Commanding Edward C. Raymer, United States Navy. Eo ear jejjo an bok, title in ej Descent into Darkness. Wayne ear ḷeo ear tōl Jakōn tulọk eo ālikin wōt an kar Japan bomb Pearl Harbor. Eḷaññe title in bok in an ilo kajin in ad ej ba, Wanlaḷḷọk ilo Ānijek Ṃōrōk. Ak jemaroñ ba, Tulọk Laḷḷọk ilo Jikin eo Eḷap an Ṃōrōk. Jerbal in ear jab pilulu bwe kiiṃa, topiko ko rajejjet im armej jiṃor rej jab aikuj lọjet. Ñan kakajoorḷọk bwebwenato in, naan eo an in im inaaj quote e ilo kajin pālle eo ṃōttan. Some divert march to different drummers, but all of us were united by two common bonds. One, love of country, two, and desire to serve our nation. Unquote. Ilo aō ukōte naan in ilo an likao in, ej āinwōt in. Jet iaan ri-tulọk ro raar ilọk ilo iaḷ ko ruo ḷọk jān doon. Bōtaab aolepen jen ar pād wōt ippān doon ilo ruo unin kōttōpar ko renin ippān. Juon, yokwe aelōñ eo aṃ, im ruo, ipidepede ṃōṇōṇō in jerbal ñan laḷ eo aṃ. Āliktata, kaṃṃoolol ñan Nitijeḷā eo ad, ṃweo Irooj, kien eo Irooj, ro kōḷmānḷọkjeṇ eo an Mājro, private sector, skuul ko im ro rūkaki ro, kab kōrā ro ilo kabuñ kab community ko, ak buḷōn ko an kōrā ilo kabuñ kab community ko, youth ko ilo staff eo an Island in Internal Affairs, kab jabdewōt ro ilo iien in jān aō ba aer im ilo Board of Trustee eo an Island in, ij kaṃṃoolol jān joñan. Ij lōñ in bar juon kaṃṃoolol ñan men kein wōj kab men ko raar bōk jikier ilo rainin kab aolepen wiik ko jeṃḷọk. Special kaṃṃoolol ñan special, ñan Bishop in Henry, im kōkōṇaan ro aer ilo raan kab aolepen wiik in ilo aer kōkōḷḷā kōj ñan ṃanit. Koṃ kanooj in ṃool, ilo an kien eo kab aelōñ in, im ilo aer nōbar im aer program kautiej wiik in ilo rainin. Koṃṃool. Ij kaṃṃoolol Vice Chairman an Board of Trustees eo an Anij, eo me ej kab men an bōktok naan eo, introduction eo an, kab koba ippān naan eo ṇa ilo rainin. Ij itok ñan aō roñjake naan eo juon, im jibboñ in rainin, eo ej bwilōñ. Kōnke mayor eo an aelōñ in, Mrs. Barune Ijotak, ej pād ippān kōj kiiō, ej bōktok naan eo kein karuo ilo jibboñ in rainin. Madam Mayor. Koṃṃool. Koṃṃool Anij kōn ejjeḷọk kōn program in an. Kiiō ij ṃaanḷọk wōt im kwaḷọk kiiō im kautiej George Otarola, chairman an im dāpiji ṃanit kein ad ilo ad katak. Im kōn naan kein rej bar juon alen, kaṃṃoolol aolep, kaṃṃoolol jinen im jemān aelōñ rein, im jeraaṃṃan ilo rainin. Eñin wōt. Ej bar aō naan in kaṃṃoolol mayor eo an aelōñ in kōn naan aorōk eo ear kwaḷọk ñan kōj ilo jibboñ in naan. Kiiō ej itok ñan naan eo ej tōl in roñjake kiiō im ej itok iuṃwin ṃanit eo ad. Āinwōt an jiṃor reiṃaantak im ilo motto ṇe an rainin ej ba, Alele ej pepe in jilme. Ilo iien in, Joseph, kōn chairman an ṃweo iṃōn Irooj, Irooj Kotak Loya, ej pād ijin ñan an bōktok naan eo. Chairman Loya. Alele, pepe in jilme, ej motto eo an rainin. Iọkwe koṃ aolep. Kaṃṃoolol Anij Jemed ilañ ilo jibboñ in raan eṃṃan in im aiboojoj eo ear kobatok ñan kautiej rainin an ṃanit. Kautiej koṃ aolep irooj im lerooj ro ad ilo aelōñ kein, ro jeṃaan kien eo, President Cabinet eo an, Speaker ro, im ro uwaan lijjeḷā eo, Mayor eo an aelōñ in, local government eo an, ro ilo public service, business environment eo, jeṃaan ro an government ko ad, ro uwaan diplomatic corps eo, ro ilo ko an kar, ko an jọteen, non-government organization ko, aolep armej in aelōñ kein. 12 allōñ eo, jouj ear bar pād ijin, ke ejja wāween wōt ñan kautiej ṃanit kein ad. Im ālikin bar 12 allōñ kōn kiiō, jenaaj bar pād ijin, ke ejja wāween wōt. Im enaaj āindein ṃaanḷọk wōt ñan juon tōre eo jejaje ñāāt. Āinwōt ad jeḷā ke weekend ej iọkwe an kar ilo jetōb otemjej. Ej iien ñan kautiej im kōmmejāje ṃanit ko ad ilo aelōñ kein, ekkar ñan keeañ eo jān cabinet eo kōn maroñ in leḷọk ñan iuṃwin jemān eo an aelōñ kein. Ej ṇe im jejjet bwe jen kautiej ṃanit kein ad im utiej koba ad. Ṃanit kein ad rej jeorḷọk ibwijin ṃanit ko jej loi ikōḷaakin laḷ in. Ebar āinwōt jiṃwe im jejjet bwe jen kaṃṃoolol rūtto ro ad kōn ad jolōti ṃanit kein im mour kaki, kōn ke ṃanit kein ñane rej kwaḷọk ke jemaroñ in bar koba ippān laḷ ko jet ipeḷaakin ilo ad mour kaki. Eḷaññe jej jāmin kōjparok im kōjerbali ilo jiṃwe im jejjet, innām jej lale kabbokbok ñan waanjoñak. Eḷaññe ṃanit eo ej ba kwōn ekkan ak kwōn jab ekkan, innām eṃōj ṃanit eo ak emour wōt kōṇaan eo aṃ metak. Ṃanit kein ad rej barāinwōt kien ilo jukjuk in pād ko ad ippān baaṃle ko ad im barāinwōt mour in lale doon ko ad. Jet iien, eḷaññe jej barāinwōt kōjparok, jej loor an aorōk armej mour ippān doon. Kōn ke ṃanit kein ad rej barāinwōt unin jeraaṃṃan ñan kōj ilo ad wōj jeḷā ṃae doon, ṃool ñan doon, im jerbal ippān doon. Eḷaññe ear ejjeḷọk ad ṃanit, innām jej jāmin kar pād ijin rainin. Eḷaññe ear ejjeḷọk ad ṃanit, jej jāmin kar kautiej doon im lale doon. Im eḷaññe ear ejjeḷọk ad ṃanit, cabinet eo ej jāmin kar kōjparok juon raan ñan ad keememej kautiej bwe an ṃanit ilo ad aelōñ kein. Ke jej bōktok ijin rainin, ej ñan kautiej ṃanit, im ejjab kautiej wōt, ak barāinwōt bōk ḷọk kōḷmānḷọkjeṇ in ad ñan bukwi bukwi iiō ko remootḷọk. Bwe aelōñ kein rej pād mour kōn kien kōn ṃanit. Āinwōt in, eḷaññe ṃanit eṇ ej bōd ilo ilomej, innām jeban pād. Kōnke ṃanit eṇ ej baj im ej jiroñ kōj bwe jen aikuj in ibak im ilomej. Lukkuun eo, kōnke ṃanit in ad ej kien eo an. Irooj ro rej kōṃṃan aelōñ ko kōn ṃanit ilo iien ekkar. Im ejjab jabdewōt ekkar ñan ṃanit. Armej ro rej maroñ doon im jeḷā ṃae doon. Kōnke ṃanit ej jerbal. Rainin, jej lo an ṃanit in ad dikḷọk wōt ñan aer jabōt. Itok wōt jān kōrkan mour ko rekāāl, jān likin ilo ad jab karuwainene, ak rej itok im wōt nemāmein ṃanit kein ad. Wāween in jaar iioone kōn laḷ ko ro raar jino itok kōn wāween mour ko aer, men ejjab reṃṃan ak jet renana. Ak jaar aikuj in bōki im mour kaki. Maroñ ko an irooj ro ad kiiō rej itok wōt im jabōt. Ilọkan wōt ko rej deḷọñ wōt kōn elōñ kain bukbukak ko. Ilo iien in kab ilo wāween in, eḷaññe jenaaj kōtḷọk bwe mour kein jān likin ren bōk jikier, jej lale ad eḷap kōrkan ṃanit ko ad ñan wāween ko im jeban maroñ mour jān doon kaki. Kōnke jaar jab imminene kaki jān jinoin. Ekar, eo an kōjatdikdik ke naan ko reḷḷap in ettōnḷọk renaaj itok jān bar ro jet renaaj kōnono ilo iien in. Ijoke ikōṇaan kōpooj jidik ṃaal ilo unin kōnono ṇe rainin ke ej ba, Alele, deke in jidikḷọk. Ij tok kallimjek ke ruo in naan. Juon alele ej ijo ej jemkanik men ko kunid ie, ijo ej pād men ko raorōk ie, ijo elōñ ṃōñā ko rejeja im rennọ, ijo ej pād jeṃḷọkin kapeel ko ad im ebar lōñ. Ak deke in jidikḷọk e, imaroñ in ba bwe ej ijo karōk ko an irooj ro reḷḷap raar kapiti im kapini im ejjeḷọk eṇ ej ukōti ilo kōṇaan ko aer, eḷaññe ejjab kōn koṃ. Ukōti ilo kōṇaan ko aer ñane enaaj waḷọk joḷọk. Juon joñan kōnnaan an rūtto ro ej ba, kwōjab iuṃwin deke in jidikḷọk. Juon deke jidikdik eo ej ilo ime, ej jikin eṃṃan. Ruṃwij wōt an kōteel deke in ak kiiō kiiō wōt mier enaaj jabōt ilo aer. Wāween kein an ṃanit kein ad jerbal. Jekdọọn juon ṃanit kein, ak ruṃwij wōt an kōṃakūt, kiiō kiiō wōt enaaj jabōt ṃanit kein ad ilo aer kein. Ekwe, meḷeḷe ko reḷḷap, āinwōt aō kar ba, enaaj itok jān ro rekijeṇḷọk ilo kajin in ad. Ijoke ṃokta jān aō naaj ilọk jān jikin kōnono in, ikōṇaan likūt jet aō naan in kōkakieḷọk ñan ajri rein im rej jañin lukkuun in meḷeḷe kōn pedped in ṃanit kein im wāween aer jerbal. Ajri ro, kein kajuon, koṃij aikuj jeḷā kautiej Irooj eo ami kab aolep irooj ro ad ipeḷaakin aelōñ kein. Eḷaññe ij ba men in, koṃwin kōttāik koṃ ilo jabdewōt ij jilkinḷọk ko, jilkin koṃ kaki, meñe ri pen ak ri lodo. Koṃwin kate koṃ jeṃaad ami maroñ. Ilo wāween in ej kwaḷọk ami kōttāik koṃ im kautiej er. Kōnke ajri ro, irooj ro ad ej an Anij men in kain ñan laḷ in. Kein karuo, Koṃ jeḷā kōttāik ko ñan jimi im jememi im ro rekake koṃ ilo mour. Wāween in ej juon iiō ñan ami kalōk mour ko ami ilo ami rūttoḷọk. Im kein kajilu, koṃ jeḷā roñjake jabdewōt armej ilo aikuj dikdik ko aer, eḷaññe rej jilkinḷọk kaki. Kōnke enaaj kōṃṃan bwe en pidodo ami maroñ in roñjake doon. Ilo kein kāāmen, koṃwin iọkwe eṃṃan im kōjparok nana. Men in enaaj tōl koṃ ñan mour eo ejimwe. Im kein kaḷalem, koṃwin eọroñ naan ippān jabdewōt armej kōn jabdewōt raelep in mour. Im āliktata, likūt Anij ri-kōṃanṃan eo iṃaan meoñjeḷọk ilo kōttōpar ko ami. Im koṃ naaj tōprak ijoko koṃ ilọk ieḷọk. Ekwe ilo naan irooj ro reḷḷap otemjej an aelōñ kein, Rāliktata Ratak Jiṃor, ro ilo council an Irooj, ij lewōj aō naan in kōjeḷāḷọkjeṇ ñan aolep armej in aelōñ kein ilo rainin an ṃanit ipeḷaakin aelōñ kein. Eḷaptata, ñan ro im renaaj bōk kuṇaer ilo jabdewōt kain ṃakūtkūt ko an rainin. Kaṃṃoolol committee eo, bōtab trustee eo an aelōñ in, kōn kūr eo raar itok ñan aō maroñ in bōk kuṇaō ilo raan ḷapḷap in ilo adwōj kautiej im kōmmeḷeḷeik ṃanit kein adwōj im rej jeraaṃṃan ilo iiō an Joseph jān ro jibwid im ro jiṃṃaad im renaaj kar ṃaroñ ñan ippāer. Men in wōt, bar juon alen ilo an ṃweo iṃōn Irooj, ikōṇaan bwe ij naan in kaṃṃoolol jabdewōt ipeḷaakin aelōñ kein. Koṃṃool. Ej jiṃor leḷọk ad naan in kaṃṃoolol Irooj Kotak Loea, chairman an ṃweo iṃōn Irooj, kōn naan eo an kautiej ṃanit kab ṃato eo an rainin. Jen bar tok kiiō ṃōk program in kōpeḷḷọk in an rainin. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk ñan kiil ṃōttan in iṃaan im kōpeḷḷọk ṃakūtkūt ko an rainin, ilo committee eo an rainin, secretary eo an Internal Affairs, kab ro rej tōmak ippān, ikōṇaan lewōj aō naan in kaṃṃoolol ro otemjej raar itok ilo kūr eo an program in kōpeḷḷọk in, im naaj kōjeraaṃṃan ṃakūtkūt ko im naaj kōjjidier ilo rainin, ñan ejjeḷọk raan in ej ba raan in keememej im kōmmeḷeḷeik ṃanit ko ad ipeḷaakin aelōñ kein. Kiiō ej itok kiiō ñan ṃōttan eo ilo program in kōpeḷḷọk in. Ej itok ñan kiil eo an ṃōttan in iṃaan, innām naaj kōpeḷḷọk ṃakūtkūt in raan rainin. Ilo tōre in, ña bar juon in ṃakūtkūt jān eo koṃwin bar jutak. Im inaaj kūr ñan Reverend Balikene Jani bwe en bōktok jar im kiil eo an ṃōttan in iṃaan. Jouj im jutak. Jouj bar jar kiiō. Kōmij kadedeik iṃaan mejaṃ Irooj bar juon alen. Kaṃṃoolol kōn aolep naan ko im ad roñjake im kajoor kaki ilo iien an aṃ katak kōmij kōn ṃanit eo an aorōk. Eḷaptata ñan ajri rein ilo epepen in me raar pen aer jerkak ilo raelep in. Kōm jeḷā ke ṃanit eo aṃ ej men eo eaorōk kiiō, enaaj wōnṃaanḷọk kake ilo ejjeḷọk tōre kab ejjeḷọk bōk. Kwōn jipañ kōmwōj aolep ilo peḷaakin aelōñ kein. Jān kajjitōk kiiō kwōn jipañ aolep ro rej lolorjake alele eo an aelōñ kein. Ilo aer iọkwe aelōñ kein im iọkwe eok Irooj. Kōjeraaṃṃan er, eḷap ñan er eḷap jeḷāḷọkjeṇ. Kōn aer katak kōmwōj ilo iaḷ in wōnṃaanḷọk in. Aelōñ kein ej naan eo jenolọk kake ñan laḷ in kōn ṃanit eo kab kōn ad roñjake ilo jibboñōn rainin. Kōjeraaṃṃan rainin wōnṃaanḷọk ilo jabdewōt program eo an kiiō jibboñōn ñan ad itaak āliktata in rainin. Kōmij lewōj aolep ilo jeḷā ilo peim. Bar juon alen kaṃṃoolol eok. Jouj im kōjeraaṃṃan kōmwōj jiṃor ilo rainin. Ilo jabdewōt wāween naaj ḷōjare kōn program ko raar pojak. Eḷaptata school kein im doon kein renaaj bōk kōrā in ilo kwaḷọk aorōk in ṃanit eo aṃ ilo aelōñ kein. Jouj an Anij ro Jisōs Kraist, im iọkwe an Anij, im Ṃajeḷ in Kwōjarjar en iṃwe koṃ otemjej kiiō, tokālik, im indeeo. Amen. Jouj im jijet. Eṃōj an jeṃḷọk program in kōtḷọk eo, jej itok kiiō ñan ṃakūtkūt ko an rainin. Im kanooj in eṃṃool. Rej piit ijeṇe. Rej piit ak rej ṃao. Etto im etto ilo aelōñ in Adwōnḷọk ilo buñ in Wōja ilo ḷoor Jewa im Nejeḷā eo im ḷaddik eo nejier ro im armej ro aer ajjojo. Juon raan Nejeḷā eo ear kajjitōk ippān irooj eo eḷaññe eṃṃan bwe en ilān kate bōḷ an irooj. Irooj eo ṃōj. Ewōr ta Nejeḷā eo? Kwōmaroñ ke lewōj jidik iien aō tōl ñan ḷein likūt im kapit bōran ie? Iar ḷein likūt e. Adedeañ. Ekwe eṃṃan, ak ajri ṇe nejirro? O, kōmij bōk ippaṃ tok. Ekwe eṃṃan, ña bwe en jab waḷọk jorrāān ñan ḷaddik ṇe. Koṃṃool irooj eo. Kwōmaroñ ke etal im bōktok jāpe eo? Ewōr ta Ri-Ṃajeḷ? Juon men eotok. Eṃōj aō kar ba, men kaṇ raar ḷọk iaar in āne in, kab likin āne in, jab jibwe, bar kōrọọl ñan jebwābwe eo. Okay, jemḷọk. Ia. Eḷaññe kōjro irooj in āne in, eṃṃool ke kōjro ṇe itōn nejik ajri ṇe me ej pād tok jān jerbal āne in. Ejjab aikuj in bar irooj eo ledik in nejin me eḷap wōt nejin. Irooj eo, eḷap an meḷeḷe ak kōjro ledik juon nejin ro im kōjro eṃōj bōk bwe. Pepe in aṃ Nejeḷā enañin ippa. Lale bwe en jab lotok meḷeḷe eo im bwe en ṃool. Ña ij jab meḷeḷe. Mekarta. Koṃro ṃool, ña ij bōk e, meñe elukkuun dike, ak ña ij bōk e im kōjparok. Koṃro ṃool. Aet. Aet, eṃṃan ḷọk kōjro bar ñan jined ro, jemaroñ baj bōk e im kōjparok. Ḷaddik eo im ledik eo raar iuṃwin rūttoḷọk ippān doon im eṃṃan aer lale doon. Jekdọọn, ikōṇaan bwe aolep men ko reṃṃan tata ren itok ñan leddik in nejū eo rej jeḷā tata. Ta ṇe ippān kwōj bar ṃōk jidik ña? Ejjeḷọk. Kwōmaroñ lale ṃōk? Aiya. Etke ejja men ko iar kōnnaan ñan kwe raan ko ḷọk im ba kwōn jab. Ñe ij ṃōñā naan ṃōn, ij ṃōñā, aikuj ṃōñā wōt naan ṃōn. Āinwōt kwōj tok im ṃōñā ej in nabōj. Kwōjeḷā ke kwōj ñan in dike tata. Im kwōj jab aikuj in kōṃṃan ṃan eo rej nana ñan ña. Ilo an ṃōñā kaṇe ilo. Ilo. Kwōnaaj iwōj men in ñan kwe. Aolep iien kwōj ri-kōṃṃan leddik in nejū. Lale bwe jān kiiō im ilọk, ña ij jab bar lo wōt ñan naan ṃweo. Kab ke kwe kar pejpeto, ña iar kūtōtōk eok jān ke kwaar ri-kōṃṃan rūttoḷọk. Aolep ṃōñā kaṇe koṃ ej kajjioñ ṃōñā in aolep ilo ñan ḷaddik eṇ. Jān kiiō ḷọk, nejeraṃ, kab ña ij jab bar lo wōt ḷaddik kaṇe ñan naan in, bwe ña ij dike. Kar āindein an irooj eo kōṃṃane ñan ḷaddik eo, im ear jeḷā ke ejjab jeḷā, ear jeḷā ke ejjab lukkuun jemān eo. Im ear ḷōmṇak in etal jān āne eo ñan bukwōn eo, bōtaab leddik eo ear kōṇaan etal ippān ḷọk. Ñan rūttoḷọk bōk men eo, ña ij ṃōj jān in. Jab itok ta ñan ṃōkaj bōk jinōm. im ṃōñā ko bwe kōjeañ itōn kōjota jān ajri ro aṃ ṃan er. Ṃōñā ḷaḷ bwe kōjeañ itōn kōjota jān ro aṃ ṃan er. Eṃṃan, etal wōt. Kiiō ej aṃ itōn ba etamro kiiō. Ña ej ruj e mele kiiō. Nejin irooj ri. Armej ro. Ikōṇaan bwe koṃ itok kōjeañ kōjota ippān ajri ro nejin ro. kaṃṃoolol e kōn ad letok an ḷọk kōn an kōmij kōṇaan kwaḷọk kōm ilo jọteen in, kōmij kajjitōk ren ioon ṃool in. Eñin ej jeṃḷọk eo, kōm kōṇaan leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan Board of Trustees eo an Alele, im lijekḷọk eo an Alele. Kaṃṃoolol ke raar bōk eddoin rainin an Alele, ak rainin an ṃanit. Kōmij leḷọk naan in kaṃṃoolol āinwōt koṃ ar kile kōm ñan ad itok ṃanit in. Koṃ kōṃṃan eṃṃool. To all of the elected and traditional leaders who are here today, all of the parents and guests, and especially for the children's staff. Ṃoktata, ñan leḷọk naan in iọkwe ilo jibboñin rainin, im ilo ñan Mājro High School staff in, ak ri-bōk ro, ikōṇaan ṃokta kile in aolep ro, utiej ro ad, jined im jemed an jibboñ im jabdewōt ro raar kobatok ilo jibboñin rainin. Before we are ready to perform, we need to take a break. We're going to take a 10-minute break so we can get ready. Ṃokta wōt jenaaj ṇa wōnṃaanḷọk ñan ad kōṃṃane pojak eo an jibboñin rainin, jenaaj bōk 10 minit ṃokta. I need to ask all of the teachers from the Majuro school system to get their children ready. We want all of the children who are performing in the front over here, and children who are not performing and other guests towards the back. Ṃokta wōt ikōṇaan kajjitōk ippān aolep ri-bōk ro an Majuro Unified School. Children who are performing from the Rita Elementary School. Rita Elementary School over here. Rita Elementary School. Welcome back. The Majuro Unified School System is now ready to begin its performance. We are starting with the Rita Elementary School. During the month of September, our children have been learning many legends, many songs, many chants, and lots and lots of information about how life used to be and is in the Marshall Islands. And what you see today is the product of what they have learned during this month. Ilo allōñ in September eo, ajri rein raar katak elōñ kain men ko raar katak. Bwebwenato in etto ko, kakadede ko, allō ko, im rainin jej itok bwe jen lo tokjān men in ekkatak ko aer ilo allōñ eo ejjeṃḷọk. Before we begin, all of these children have to sit down. These children over here, you also need to sit down so everyone else in the back can see. Okay? I wanna make sure that everyone has an opportunity to see the little ones. Okay? Program eo an ajri rein, rej itōn kwaḷọk Ñan inaaj leḷọk jet kajjitōk, inaaj leḷọk jet lōñña, inaaj leḷọk jet raan ko, ñe kajin Ṃajeḷ ej pād ie. Innām ḷaññe in renaaj bar al. Ṃoktata renaaj al kōn allōñ an aelōñ kein ad. Koṃij reiḷọk ilo ajri ro jijino aer ilo. Im jab ba ke rej maroñ jeḷā ṃanit ko ad. Rej jeḷā ṃanit ko ad, ñe jej katak iien. Ilo wiik in, aolepen men in katak ko kuṇaan ḷọk, errā rej itōn kwaḷọk ñan ro jibwin, jibwier, ro jineer in jeneer, barāinwōt ro jeer in jeneer. Okay, kōmij ṇe ia. Okay. Kwaḷọk ṃōn naan eo an rainin, Luther. Ṃanit kein ad rej soled ko ad. Bar juon ṃōk. Rej soled ko ad. Okay? Aolep naan. Aelōñ eo aō ioon Lamedọ. Okay. Ta aorōk in ṃanit ko ad? Kōṃṃani wōn ṃanit ko ad? Eṃṃan. Rainin jej kōpedped ṃōk ioon ṃanit ko ad? Aorōk ke ṃanit ko ad? Jej jeṃḷọk ke rūtto ro ad? Okay, raar jeḷā ke relōñ? Bar ta raar jeḷā kake? Ta in, bar tok in bōk e? Good, eṃṃantata. Okay, raar jeḷā ke nañin eañ, nañin rak? Ta eo eḷaptata raar jeḷā kake? Okay, ej jeṃḷọk kajjitōk ko ilo aorōk ko an ṃanit ko ad. Okay, kōmij itok ñan jabōn kōnnaan. Āinwōt ke rekōṇaan waḷọk ilo radio, rej lōñña ak rej jabōn kōnnaan. Kiiō ajri ro raar katak kōn jabōn kōnnaan. Okay, jabōn kōnnaan eo ṃokta. Ajri raṇ, etan jabōn kōnnaan eo ñe jej bwil juon wa? Bar juon ṃōk. Bar juon ṃōk. All right, okay, kōmij itok wōt ilo pilei. Okay, etan jabōn kōnnaan eo ej ba, koṃeañ, koṃeañ ḷap ban kūr eo in. Jeraaṃṃan kake, im eñin ej jabdewōt lukkuun eo an. Jen kajjitōk ko, ṇa uwaak. Ajri raṇ, wiik in ta in? Aorōk ke wiik in? Etke aorōk? Eṃṃan ke ñan jenaaj joḷọk ṃanit ko ad? Rūtto ro ad raar jeḷā ke lōñ? Ak meto? Ak tatokin bōkā? Koṃwin meḷọkḷọk kōn rūtto ro ad. Okay, kōn aer meḷọkḷọk im ba juon title kōn aer ba, Ij keememej rūtto ro ad. Ij keememej rūtto ro ad. Ilo būruō in aō, kōm ar pojak tok kōn jet iaan bwebwenato ko ilo aelōñ kein iien ko etto. Eñin ej juon bwebwenato in. Etto kein ear wōr rūtto rej jokwe ioon Mālōtlōt. Eḷap eo an leḷḷap eo eban ṃae. Eḷap eo an ḷaḷḷap eo kọkoṇ. Aolep raan ḷaḷḷap eo ej ekal im kọkoṇ. Juon raan ḷaḷḷap eo ear ekal im kọkoṇ im to an rọọl ñan ṃweo. Ilo tōre ko to an rọọl ñan ṃweo, ear Ear erreiḷọk ñan ejja ijo wōt ear erreiḷọk ñan e raan eo juon, elo jiroñ ḷe ej kiiōḷọk. Ijoke reḷḷap tōreṃḷaḷ ta eo, elbōk im kattiliok Ijipt in ni eo, kōnke elo juon men in mour kileplep ej jerbal ḷe eo. Im ḷōḷḷap ear mijak im rọọl ba ñan lōḷḷap eo pāleen. Rūtto ro kiiō raar kanooj in ḷōṃaro inepata, kōnke raar jaje ke elōñ men in mour āne eo. Rūtto ro raar pepe in ṃan men in mour eo ṃokta jān an naan men in mour eo ṃan erro. Juon raan ḷōḷḷap eo ear ijemātḷọk ñan jikin koba in ni an ejetan elo men in mour eo kallikin, im men in mour eo elbōk im ḷak reilikḷọk elo ḷōḷḷap eo jujen wōt kipele. Im ke ḷōḷḷap eo ear ko ñan ṃweo ear kile Ijipt in kōjām eo. Im ḷōḷḷap eo ear ettōr im men in mour eo ear reiḷọk im jujen wōt kipele. Im men in mour eo ej ḷeaọk jān kōjām eo an. Ḷōḷḷap eo erjē tulikin men in mour eo kōn ṃade eo an. Im men in mour eo ear mej, im erro ear aenōṃṃan im jokane. Eñin ej jeṃḷọkin bwebwenato eo kōm ar kōpooj ñan rainin. Pānkar. Eñin ej jeṃḷọkin aolep men ko ri-Niuḷaak raar katak ilo kilaaj eo aer ṃaantak. Eñin ej kilaaj eo alen, jān Ari. Ekwe, ta in men?